My see, say jou bakke sie ekkie, san sy wat mal is so. My body, my body, my body, my body, body. Maak jou body, orits, ja, sy weet. Yeah, yo, hey, yo, ja. Wat gaan aan, weet jou man. Hy dreig my met de gun, as sy mal, ek gaan ombrand. Wat gaan aan, sê jou man is dan sy, wat mal is vir my. My body, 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 my body, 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 body. Yeah, ik ga dus alweer, ja. Dat schijnt aan. Zij is een plan, zit voor jou man. Zij is mouwen mijn body, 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 body. Mijn mouwen mijn body, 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 yeah. Say you man.